Амма улууһугар айан суолугар, уулуссаларга быһылаан тахсыбатын итиэннэ суолга куттал суох буоларын хааччыйар инниттэн Амматааҕы ГИБДД үгүс үлэни ыытар. Бу күннэргэ Болҕойуҥ оҕолор диэн акция ыытылынна. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит сюжетыгар көрүн. Бу күннэргэ Аммаҕа суолга куттал суох буолуутун инниттэн ГИБДД сотрудниктара Болҕойун оҕолор диэн акция чэрчитинэн суоппарга туһаайыы күнүн тэрийдэ. Итиэннэ суоппардарга уонна тимир көлөлөөх айанньыттарга листовкалары тарҕаттылар. Сэрэтэр туох операция оҕо эчийиитин аҕыйах буолара массыыналар кэриэһилэҕэ оҕону тиэйиэхтээхтэр бисибэйдээх оҕолор суол устун мээнэ туга суохтук сылдьыбат гына. Сайын саҕаланан нэһилиэк уулуссаларыгар тимир көлөлөөхтөр элбээтилэр. Оскуола оҕолоро үксэ велосипедынан сылдьаллар. Велосипедынан сылдьыбытын төһө ырааттай? Такардахпыта. Суол быраабылатын төһө тутуһаан? Тутуһаммата. Тэн төһө дьоммут. Туох повороттарга күлүмнүнэ туох туоралабын көрөбүн, но масына окула бара турун. Кэнники сылларга ГИБДД сотрудниктара сэрэтэр үлэни күүһүрдэр инниттэн анал акциялары, патруллары тэрийэллэрэ элбээтэ. Онтон суоппардар ыытыллар акциялар туһунан маннык санаалаахтар. Мин санаабарыттан кыайыылар үлэлэрэ үчүгэй. Наһаа элбэх акцияҕа миигин тохтоттулар. Элбэх акцияҕа кытынным. Оннуттан кыайыыларга улахан махтал. Инник акция тэрийэллэригэр. Суол быһылаана тахсыбатын инниттэн хас биирдии массыыналаах суоппар, тимир көлөлөөх айанньыт уонна сатыы сылдьар дьон суол быраабылатын тутуһан сэрэхтээхтик сылдьара ирдэнэр. Ирина Гольдерова, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.